Bubagra ayuk lotho. Tipra Motha ayuk lotho. Tipra Motha ayuk lotho. 19 dopha ayuk lotho. BJP IPFT yakarwi Tipra Motha o haphainaino chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BJP, IPFT, CPM yakarwi Tipra Motha o haphainaino chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra! Long live! Tipra Motha! Long live! Bola phaikani. Kumburam Para, 23 VC ni under Ganganagar o kaisa tini joining program. O joining program o BJP yakarwi 19 poribar ni tini 56 voter Tipra Motha o phaikha. Chwng bono lamsok phaikha chini oro Dhalai zone ni zonal joint chairman borom gwnang Nokol Joy Reang. Chini sub zonal Ganganagar ni Dalung Singh Reang, block president Moidom Ram Reang, district vice president Sorojoy Tripura, chwng bono lamsok paikha. O Kumburam Parani tini je phainai rokno chwng chini koimung tongnai, je tongnai IPFT, BJP, CPM, bono jotono sai bujai Tipra Motha o joining khairwnani bagwi thansani lama o chwngno jotono hambai.